na po tapat pahami at kamangkulok kalay. Hula-hula namin. Sonari ala jabar mangihundura sa namin. Jadi sonari turo pehami lau pasahaton juhud tuha muna hula-hula namin dohot pisona kajong doho pasitu tuk kalat sok kamu ma reja namin. Wah, siap tidak? Ma, haber sepeda ulang kau bayarong na tadi. Besok ni ma, dia muna amak permusik. Ala nengor hamahami, lao pasahaton jabar ni hula-hula nami, dohot piso tu hula-hula nami. Baik dah mama, dah hobat tu sih. Asa atas itu jadi mah tuh lah. Tulang nami Silitonga siang lupan gereja. Bona tulang nami Silitonga siang lupan gereja. Roma maka tulang. salunda ya konnali marhidi wawa muna iwa pamatin nilai kon laksata murotu bagas nami o mariari sadarion tarhota tegala berada pak satok kinani marhidi ma kungar sok kami noai tulang muna Silitonga kuwa kami do
seperti tadi ilok na dua-dua pero mapoki bahu-bahu pancarongan pero matod di muna saluhu na hamu yang akan namu luju-luju ma di hamu na pancarongan latawani ma di hamu na parsangka bihami na dua-dua nami bius di Panjaitan ilok na dua-dua tidak berbulu duri bila itu sarang kita raja nami na dua-dua nami dari Panjaitan pos dorhana bisa kami huda-huda hamudo panuturi di borunan disok meritima di bakasan rompason raja di boru kubere kami hamu tapak salukna sadaroha sadauhlo jupang dulu na dua-dua saudut ma saudarian na tuh sadaiwa songon tiang ilang datang mersada sama haupu mangipal sama boci kuber kami ngasih ada muna hamuna panguruan nam asih marohan itu hatta di hamuna sarut na yang akon nami disok mau bagi hami nak kingan jujur mudu ni laikon matinok parmai mana 20 jara takas ku bagi hamuna hami akon nami ulau ni laikon kung atakas na kingan ni disuruh mundi bawa kamu lah. Ilok adu-adua, mati gajah tinggal gadingna, mati balia tinggal bulangna. Namar lapatan udah nilai kon, dihamu sudi poparanna, di bottom, tiru hamu udah nilai. Kamu nak kasar di roha tu akatik kena neng roh, gabi budi hamu dijumpakan las di roha, tu akatik kena neng roh. Kubi kami nak kena disuruh mudu nilai kon, arong dote, nasa itu. Iba satu waktu siapa itu dia tu kata kena roh di siapa dia ni lain amyo asal mari di sini nang dihamu dah selalu nang marhaso hota anak doh bodoh doh naima tak di majalah walang galing dengan majalah lagi asal tubuh dihamu dah selalu nang anak pertahi dari ulu barang doh bodoh permas pareme maduma ut nahui paulayak dinarohay mga puli itu son mga puliyo na buru ngatuk takas wataw kami sa loob na dua di botok puliso sa di korok kondisi sa tung magdusa sulit mo para nila kon para nila kon iwan pa nga puliyo disi unang magdusa hamu anang na ko kaya masal juga na buhay patuloy-tuloy kamu makadala-dali hamu na Iro na bagas watahon na rohay martang na bulit son sa itong margus binangsok kami dong sumibir ko na hula-hula marihihide para modeng nila ito kasi maron de bata dihata pasok-pasok ng pinasaan niya kahula-hula tuhamuna apay may disabihin tuwak may dia warang muna dyan abing may dia bingang muna nabataw na si roha di hamuna tuwak katik kinanang roh di siyang pulian ni Laiko Arani, dia guys anak bason. Ya cara nak buat bahan di son. Tadi waktu kak ulos, upasa tu hamuna udakku sedih ulos atau buat. Jujur mau bawa, tapi jujur nama-nama guru, tubuh ni dah jujur. Tahu tahu ni ni, dua dokon bukan apa suatu. Tetapi joro. Jangan siapa yang nak orang fikir, orang matua atau berjuru, saya juga tahu. Kalau tahu nak orang belakang, anak saya tahu, anak saya itu ni ada komputer. Kalau mau tahu, kalau berjuru saya tahu, buat berjuru itu kali, mau lebih, kalau orang kurang, orang pasal terus, mereka buku jangan dikenal. Ini adalah kenal. Pasangan kita kemudian tidak dua. Hari mulai dok orang sudah gawe. Kalau kamu masih tahu luar. Kalau masih tahu luar itu pengdupang umuan. Tunggu kau tahu buruk orang masih orang. Orang tahu jalan gawe jujur akan dakotan. Ini mah tu kamu nama-nama. Dok dia kamu aku tak pemuruan lagi. Jadi kesannya burju kamu mana ada? Burju kamu mana dua? Ada satu burju kamu mana kok?
tulang negeri dan ada nopo. Ada kontrol. Ata pasu-pasu. Dua di duri. Ada kotanya aku. Kita dohi kotamu di bawah masuk hiton. Dilumpat tapu bolonon. Pacedanon. Suku. Bol dia marca ada kalau martukon. Nak kena malu. Mau bujur apa bol kena. Di tengah aku. Siap usah tahu. Bulu dia bulu bodi tu buat pasal itu. Ada ni harganya ada ti. Mangoloi berekku, mangoloi tokku, mangoloi pahupuku. Ayo aku katakan di mana kengan. Gagasan saya di mana. Tuk pesoni hata takku. Tapi rasanya bagi aku sendiri. Jadi pemalu budaya hata asupaku, haka maduhanani, nasa tua muna luhunan ba. Ay berjulang-julang ba. Dorang sudah hata ni kami hula-hula tulang. Lau pasata itu hamuna hata dauna dengan pasuk-pasui. Aku hamu ba isa itu aja. Oh, itu pembulan kami. Oh, sama kami tulang muna-muna. Betul. Lihat nak paham. Oh, tadi kau tuh asal tanya kalau nak kalai atau apa sama nak dia. Kayak soalnya kan dia cina. Mau lihat ya bang? Pada mama kau nama dalam ni, asal berdalam kami lah orang belum dia anak mana. Ada mang nol. Bokka busyani. Jabarmu jabar juhud dohot pasituat na tonggi. Tupe. Songon na sunog yasay kasi lilingaw na lani protokol kesehatan do rajada. Tuk songon ni pewat kami dan dapat juluh kami. Tulas baru amuna. Jadi amak parusi. Asabay damang jo musi na upang tusiya labor kami. Lao manaruhot jabar ni hula-hula nami yung dohot piso ni tulang nami yung. Baik damak siya.
Tapasa Tuhan tak pernah kabasai mari dulu tasadario di batu Tuhan tahu mari tidak punya sahamu na Tuhan di jampar di baju hudi asih maroda warato gabi mana di dunia sinur na pinahamuna to katik kinana roh di pasal tamu na pasitu na tonggi na ku calo hami siya kamu na panguruan nami di pas Tuhan sama kamu na salubna lumawid kamu na kaburu nami terpisah dohot juhut na punya rohami horas na hami udah na macam uti ma na tutur aja berarti awak perusik nami gabi na di na tua di na tio tinggal pasu padang ada di hami godak si tio pada murang ma tu godak pasu padang mana uli Pasat ulos ma bona hulanami pajaitan siat Tanjung Marulak manang peparani opo tauan pajaitan siat Tanjung Marulak romamu raja nami kamu laulat jadi dengan saat mati perkenot kamu ulanan saya Saksoni manang di hamuna sudi pamuwana ala di piu hamu do hami di tanggo hamu jala di pangaluan di hamu puta martua di mata ima mahiti pamot yang nilai nami di sok jadi molo so pendapat sianau dak pola mani sebe asisa di parjolo do sisanya ka parpudi alai molo tu ngarong na dubing kesiani boy do paling ganot tak jadi mau lihat ma di bunguan namar hawuk ni roha lumo bima di situ nami nadong di negeriot mulutung adong anon na hunang lubi pakatayon nami ajari hamu hami ibuan inataro na king emipir eme namar ludu mulutung nagabi buni do bayanom munay say gabi makanan nila muna melutung nagabi panganom muna sehingga may pas-pasutuhan gabi habusuhon muna kesehatan diam dohot ulos adong do hubuang kami ulos si torok rambut sehingga ma dalam perhentian ulos na hubuang kami Muhamuna yang nami
Poparan nilai namyon. Saat matu hamu poparan nilai kon. Tu naburuk ku meso. Naburuk. Molo perjuanganmu tu ya anak kommu. Pokka bereki ibe bere nami i. Sangat. Naringgan. Lumobi ma tu poparan ni magahia. Sampai di perjokong ko na boru mung ngamat kasohotas sudi. Angkat tangan doh hamil na boru. Tung basahiyat do tuhani tuho na boru. Alay na tartoko kami hata tuho do penang boru. Bago na madungdung main na tupilo-pilo na jaga. Salpu mana boru lungunos yako. Sayroma na jaga. Asirohan Tuhan parjolo ma parjolohian saya maon lekon na majoloan iho mangido do kami siya napunta martua de bata nunga jumolo lain namyo tuhamuna peparan nilai namyo nunga jagar dia nulaw nilai ko natoras munaw di bek kamu hos rohanami asir rohani tuhani dapok rohanami don dapok rohani natorok don tupe songonon di bek kamu nuai gatinya tunghuna doon saluhuna binuat putong aon atau ngakabadat tapi kalek kuat kay botok puwere nami mardomu sirang tot di ba masih gonggoman matu itu asa tu horas na tinggal di huta suwak nangilang na di pangaratkoan nung adinggan ulaw mo doon na yung maya napul mabonan nirahu tambagulong nung adinggan tapuk kaulaw no siyam mulana asa tunguli doon nami mapanipuli di ujung na saat sahat ni solo saat matubatian leleng mahita mangulu saut horas saat panggabihan butima buluk sono mangido kami di godang nami sianjur mula-mulai na sianjur mula topak baik damang mandi kami godang mula-mula padu mula mang godang sopa-sopa oleh tema sonari pepe don nami magodang nami museh sampai kamu madi hami godang merdalan lau mamasu ya nakon nami ondo hut pasahat ulus lagi jam sitor rabu baik damang mana obat sih manaruhon jabar juhud tuhamuna ula-ula nabi dohot piso tersongoni man ngan geruhan nami raja kami jadi tersongoni man aranunga dosta hita dohot ula-ula ta
asa gua kamu sini nunga jadi amak permusik nih Gabit mo. asa bain damang majo musik na asa mardalang kami lao maniup-niup lo bulan namyo mau lihat di Tuhan, mau lihat manang dihamusal na pamuran namin di narohamu meniup kami hula-hula muna di pasahatamu di hami juhud nama saudara dohot piso natajo usisinuh na pinahan tuaka tikinan yang roh asa lamarlas ni roha kita tinguluta tikinan yang roh amang peron masih nami sonari pero nami ma godang sidio dohot hasahatani kadamang ma godang nai Perjulo mauliate mari di bata na mga tumulutta buhi hita marai pason pasupang buhi ni barbola barburu iba kasalog pason ima ipatuaon ni bereniba sitwa marulog takubulon makopo bagi Hira-hira 2 bulan yang lewat
Pasupang daw berkon tuta dulu kebetulan arong manulangi sa sikotong tuta dulu natuan roa tulak son asarok siyang golongan nami golongan buru maka tao pita ni mahal babala di mabere ala di mana au mga puhatan na sidi hapi rumah dokum muna natari saja sungguh morbak kacang nomor di botakku usukkum isero nama moding opung si laptarudi do daw ama maron namatay Roma dongan di bawah ma si maruruk warna itu hingot woto lang atak kasutan lebere salhubna amuna peparan ni borunani pusiot tado di bata ati pedi bagasa paru kilo kita di bagasa no pasok molo tapaing parimang-rimangi do sude perjalanan ni ngoluta di perjalanan ni ngoluta di Portidion macak coput udang akabarita na masa molo di bagasa no pason akalaiku las doroha nak penaruk kita makite parsirakta sian natorasmu alaboy do dia do biham alanima di pasatani tuamuna hata nauni hata nadingkan suak songoni mani no kuwa kami perguepir agi emas songona duna tua-tua pirma poki baul-baul pacalongan asapir to dimunga dan julu-julu do pangomuan dia di pertama dia mau kagacang di umur asa songon yang udah tua-tuai asa tio-tio di sumur kecang di bodar asa sunai mahamuna peparan di boruku si kacang umur jala si torop nopar 7 hari itu opung di sitaruli songon orokon nakingan tentu sehari masih kurang do akan adingkan dulahu berekku atau di moduna songon nabi niki naking secara ringkas pangulau di berekon masih dingkan do di tengah-tengah di pacitano tunggu basan di batano ni lama ngatur akan ada koti di permulun mana boi mana terpatus dulu di tengah-tengah di huta do dumowi ma di tengah-tengah di huria di tuhatta takas dominoto lagi ma marhidesiani di hamusal huna akalaiku berekku peparan di berekon bui payu tamu tu akar neng ro pengulau ni natoras munau aidong na tua-tua mate Gaza tinggal gadingna mati bagiat tinggal bolangna berita di mana dong nama sebagai gigi ni colma nadingkan tapi doh doh mangula husa nadingkan peparan ni beredua jadi nuaipen pinasikan ma pakatanon marhite-hite ulau tadi bagasa darion akalaya kaito songon takas di ro kamu nak katuhani hula-hula muna memang bolo nakaliare noksal sada songon nak muna tuhani agia mangulos na huwag kayon panggabi mapailas roha daging murah to dimu yari las nyari sauk munai diudap pe toma sauk muna ulos na hupat bahari dua senario asal bidang berita gabe bidang berita mamora bidang berita sangat di amuna torok nak pinapar muna to akan nengro panggilan nami di amuna pangguruan nami tapumulu sadama hamuna salhuna hamu boru nami pina peparan di ibotok mulak tuaka ari-arenho ido asal mata-mata balas neroha kita akan menunggu mau bikin rumah tipu samuna lama calo ulos na pasatani di hamuna jadi itu songoni pe aka itu gajang ni umur lebay di batama di hamuna aka hagabion naking atakas lu biki adong dupin asuna potak rokap
saya tuar muna saat manauli saat nadigan dia bubaran jakot di muna horas samu yang akon nami horas sami hula-hula muna butima mata tuh. Di nami didok dua sejur mula topak asal ada mang maju di kami udah mulai los pe udah mak udah sopa kamu mak. Jadi, mulai memang pada nami sama-sama kehidupan nami makutan nami memang asal kamu di kami memang kota merdara dot kota suki asal merdara kami lau masuk selalu nanya nak nami dua bisa tikam ke kamu mama. Jadi malah hati waktu itu ada orang yang tulak barang nami so cuma yang suara nami itu tulak di bawah di kami ima lebih jadi waktu itu koki dol pertama lumu ima yang lihat kata nauli kata diurus nak perasa mau tuh kami tulak soalnya itu tulak nama tutup di jalan musik aja.
dihamuna pembaruan nami sinapakas di bahasa tamu dihami ima pasitu anak tongki anggiam atong udah nonton sudah nyari tong di bahasa itu kamu dilihat dihamuna akapat carian natama sinur nabina sigabena ni udah tiba-tiba muna tinggal di huda songoninang di bangarat toan tong di jatuhan hai patut di kesida asa tok kakik kina berdako dobe di bagas alas roha kamu alana nu masih pulpe udah nami mandu hami do hamu amang yuk na dua asa baik kamu dihami kota si judi oleh pendumang matu kasaharan asa diona ida un pembunuhan nami udah ada tujuan nami songonina kami nak kuda-hudana tong di bagas alas roha mangului kota nyon pada mama dihami kota si tiro hasa tani pada mama ya kamu minum air sitong-kitong ya kau udah tomang na kopi bang natis Pasatu los ma, mohon hari nami pemparan ni Raja Thomas Penjahitan Saban Padang. Romahamu Raja Nami nungare di hari mencalo haroro muna. Kamu pada muna. Iko kodo jojo muna mengarohani monani hari muna imap ite marmonting ni bere nami apalagi baga satikyo marhite imap kabere do piamo kaburu uang kami do emena pir dio na tua pirmen na poki baul pasalongan Irma to dini amuna salut na yan ako nami lusu manang akka pangumo marirutu si muse dinanaik pa sa aton nami anon ulos nagijam sa rabu dalam perhatian ditangi ang Panginoon nami may tua mata magtua dewata anggia gajang barita gabi gajang barita mamora gajang barita marsangap nang bisu diamu salut na ya anak kon nami si pasaton ni tu hatta jalo pita kacang ni umur me diamuna saluhna asa didapat Tuhan dina jua tioi disumurinna ditarai motor saluhna mamu si kacang umur paparan ni buru nami hut masih torong asa yang kabar dengan minggu lumu be di pasu-pasu tu hatta ma tuaka tinggi nganang ro jadi lo soni mah diamuna saluhna dia nak konan pos rohanani ditangi yang do panggiluan ni saluhuna ani akka hula-hula muna tarlumuwi ma di paupunami lainami naso aroso dope pos rohanami di si tiburi to moskuata nalaw sirop ka kita dina asal bertaba-taba si alat sono muna tujulan nyarion marhiti-hiti dia katani yang do panggiluan nani asa kumasa tayo pian non ulos nagacak kita rabbi sa mau nagabian
sa mauras sa disolin na satu hatian satu pasatan saluna kanulin na ringkat tuamu yang akan lagi sama itu tu parharakan satu panggabian babu tema kata ni dua-dua satu na satu topa pas pada mang dari hang kotang mula-mula supaya kita soba-soba sama sobat pamat-pamat dua daripada anggiat di ulau ni pamuruan nami di bagasan ayo kata dua silalan naik buruk ina silalan naik dua dan anak pede di ulau sadaro daga dong nama rubutu alai bo simpan sudah parlas di rumah dang man nauli Dulu datang be, nami lima kodang gula-gula dong pasok sanari memang samoro hat kami lau pasahat tahun sebelum nami ima ulos nagajak citor rapun idok naja dua nabi dok binatang lihat dan nabi lapas mati kira hai mangaliat pasahat tahun sebelum nami buhut pasahat tahun pasok padamang dihaming kodang bandalan asal pasahat kami ulos Yalih maliati matutu rihangu tulak na koran dari Raja Thomas yan. Matai ras tutu roh na tulak. Ni wamu kamu tutu rihami ma oras eme sifur mitop di biru matuan dikutu bahu bahu kakala na di jangan nario. Lumo ma puna saat ngalat tulak. Ya kahata pasugawi pasugawas tuhami asa majak kumma. So kamu hului hami. Dang nama orisana muna tulak las marohamuna. Wah, masih cepat sih. Semua orang permusik kami, syuk kami, hula-hula kami. Kau mandalui dengan desa ni. Kami sopan ni hubna sida dohon di patah tidak. Asa donon naim mani hamna saluk da pamuron nami. Asa stupuri pakak minna tu stupuri hotang. Ia tu si hamu mengalap kasal hubna pamuron nami tinggal di huda.
doon dari pangarap tua tu si malu juga asa hota papacinaran orang main nasa kuburan terbarita maulang-ulang to bicara pangungarap anak kuasuk duta jakan nauli dari ini saha ina solu saha batu botian di tiga rasa lirik may daw sa lahun namang mulu gabi agak pada kami asa husap sa kami paduhan nami madamang marihami kontak kasahatan paduhan madahon tiyo-tiyo hula-hula nami, hula-hula na poso, panggawian siyan simasong, nainggolan siyan muara, hariyanja siyan pialita. masuk iwahani maroga banggawian napatuluhon naro dohan barabut diroha bosal diroha di permontini lain namion amasirono nami orang soal Kristus kita Yesus Kristus 22
Lebudu angko panalo amatia. Bahasa songoni asa bui bana pajupang di tuat kain. Dilihat tuat tama dia imai bana tuingaran na daripada di bana imai na ingaran na hasonangan ini. Asa firman na pokki bulu pesalongan. Bir betututu di muna. Lucu-lucu mah pencarian. Lu tatarunan no layo pada pasti kenali. Mayu tu sih bukan do ulos si gajah rabu asal gajah nabra berita gari gajah berita horas dibandingkan ini ditutup kamu dua kamu dua kamu mana mangga kifo atau ada lebam. Jadi soal lima kami bulan yang bulan di Narok baru ini kelani ba lima diperkuat ini layon bilangnya sudah dua sama setahun. Jadi saya kiamat mangulusi gabe mangulusi horas dia mulai insyaallah talumu lima di berenami dina somar hasota dope senggia matong di budian nelayon daputan si rokat ni todi nasida nagabe boy dengan nasida masih tukar pikiran laho pa di mudumuton mapature-turehon di botong iba na magkabaluhon layon song-song ma tung soni pianoan ulos na boy si pasaton namin ba lasmaro hamuna lasmanang todimna suang-soni ma menalah mardudu nah si bobono namin sanggia matong marludu panggabihan marludu parhorasa di hamuna di budian ni layon songanima atas ya kami hula-hula muna na bulan pasat kami itu Dari sian hame horong hula-hula muna harian jana sian Cipautar akin nandongan kau bigi hame di hatahong dua ma ulos mang sian hame hot atas songoni ma sian hame harian ja molo nagabe hasatan na ba kamu ma akawuru nami nanaho patupahon atas songoni ma udah na baik kamu ma godang na partusili asal pasal kami ulus na sang rapu do ulus na gajang do si Kami bilang, malah produk mula-mula do sopa-sopa masuk bersurat topai do. Hidup anak marmula do nauli marmula tadi. jadi yang permusin namin baik kamu maju di kami godang mula-mula do godang sopa Ya. kamu mah musi di kami sama ngeliat kami pasahat ulus tuh pamoron namin